Раиса Семеновна, Геннадий Алексеевич аан бастатан туран үрүҥ тунах ыһыахтар кэлбиттэринэн эһигини чөл баҕайы үөрэ-көтө мичилийэ сылдьаргытынан бу элбэх хаастанан бараҥҥыт бу курдук ыраах боотулу курдук сиргэ кэлэн ыһыахтыы көтөрдөөх курдук сиргэ ардах түһэ турар үрдүнэн толору ыһыахтыы сылдьаргытынан үөрэн-көтөн туран бу долгуннар ааттарыттан аан бастатан туран уонна бар дьоммут аатыттан барыларыттан итиистиҥ эҕэрдэ. Итиэннэ оттон аарыма эдьиийбит буолаҕын отто Раиса Семеновна бары даҕаны аарыма отто буоллун биһиги таарыма диибит буолла үрдүгүнэн аҕа хастаах уонна уох буоллун Баар. Баар? Баар. Биир баар. Ача буолла. Ол Онон ба дьиэтиттэн таххабата мэ. Онон то ити эдэр да чатаатытта итиннэ этиэххэ тоҕо диэтэххэ эһиги били чөл олоҕу пропагандалыы сылдьар буолаҥҥыт кинилэргэ эмиэ хайа баҕарар бу саха ирин дойдунан эдэр спортсмен чөл олоҕу тутар дьоннорго олох эбэлэрэ эдэр баҕайы оҕолорго эһэлэрэ аҕаларын курдук ийэлэрин курдук дьон буолар. Ону тиийдик этэн тураммыт дьэ бу долгун аҕатын ууһа сүрдээх халыҥ аймах онон дьэ бу манна ото аас бара турар буоллаҕа эмиир айылҕа сокуонунан оннук бара турар онон Бурдук кэрэ дьон отто кэскилбит тус эдэр ыччаттар кэҥин дьэ сэһэн гынан хаалларын диэн ити көрдөһөн биһиги эһиэхэ уста кэлэ олоробут. Онон буоллаҕына дьэ бастакы боппуруоспут отто биһиэнэ хаһан баҕарар биир буолар. Онон бу манныкта аҕаланар. Дьэ арай сэһэмин отто ити долгуннар аҕабыстара диэн буолла эн билигин сэһэргиигин. Геннадий Алексеевич күтүөт буоллаҕа. Онон иккиэн бииргэ кэпсии олорбоппут буоллаҕа. Онон Раиса Семеновна дьэ хантан хааннаах, киинтэн кииннээх, төрүттээх, уустаах киһигиний диэн боппуруостан сэһэммитин саҕалыыргар көрдөһөбүт. Оттон кимтэн кииннээх диэн бу Боотулуу нэһилиэгин Кырыы дэриэбинэтэ Көтөрдөөх диэн учаастакка Күөллээх диэн күөлгэ төрөөбүт үһүбүн. 42 сыл сэтинньи ый бүтүүтэ тымныйан эрдэҕинэ тымныйан эрдэҕинэ Ити Күөрэлээх диэн Күөрэлээх диэн буоллаҕына үрэх көлүөтүн икки Көтөрдөөх ыккардыгар баар күөлүһү Түүлбэр киирэр, ол эрээри мин ол күөлү көрө иликпин. Мин даҕаны иһин Күөлбүн олох көрө иликпин, онон маннык-маннык күөл диэммин ол түүлбүнэн эрэ холобура кэпсиэхпин сөп. Хайдах эрэ дуга курдук быһыылаах, уулаах, үчүгэй баҕайы туохтаах чэ күл өҥүн курдук гынан баран эмиэ да кумах ытырыылаах курдук эмиэ даҕаны туойдаа эҥин курдук уонна үөһэ өттүгэр сыыр үрдүгэр таҕыстаххына икки киһи уҥуохтаах сир эбит онно дьэ илин өттүгэр диэхпин арыый туох буолуо Соҕуруу оҕус өттүгэр олорбуттар эдьиийим Кэрээкинэ Татьяна Павловна ону кытта ийэм дьэ били бастакы кэргэниттэн түөрт оҕо төрөөн өлбүтүн кэнниттэн бу миигин айан хаалларан баран аҕам оҕонньор Ол ийэм бастакы кэргэнин кэнниттэн бастакы туохха барбыт Уйбаан Игнатьевич диэн быһыылаах Каменев диэн киһи бастакы ыҥырыкка барбыт, онтон иккис ыҥырыкка мин аҕам барбыт. Били барбыт киһи Ото сэриилэһэ сырыттаҕа. Онтон ол миигин айан бараннар оҕонньор бэс ыйын 42 сыллаахха бэс ыйын 20 күнүгэр бу мантан ырахпыт атынан. Онтон 23 чыыһылаҕа тиийэн баран борокуотунан барбыттар. Сэриигэ аттаммыттар. Онтон мин буоллаҕына бу 42 сыл бүтүүтүгэр, холобура итинник сүүрбэтин игин эргинэ эбитэ дуу, ийэм ээ ол чыыһыланы үөдэни онно быһаарыллыбат дьыл күн этэ, онон билбэппин. Чэ, итинник бүтүүтэ буолуо диэбитэ. Ээ, Онно дьиэ иһигэр төрөөтөҕө миигин Онтон туран дьэ били урукку бичиккэ киллэрэллэригэр аны туран туох эбит били сылдьыахтаах урукку бичиккэ киллэриэхтээх киһим суох. Эмээхсин Кристина Саввична кэлэр кыаҕа суох, үөрэтин көрөн эбэм. Аны ийэм буоллаҕына дьэ ол оҕолоно сытан эрэн онтон үс-түөрт хонон баран бука ыанньыксытыгар бардаҕа буолуо. Ханаабын эрэйдэхпинэ уонча хоннорботох буолуохтаахтан нэдиэлэ иһинэн үлэлии бардаҕа дии. Баран бу. Инньэ гынан дьэ олунньу ый били арыый аҕай хылыйыытын диэки олунньу ый онус күнүгэр эдьиийим Ыстапаанньа аҕам балта 16 саастаах кыыс манна киирэн хаахсалаппыт. Бу миигин аны хаахсалааччы кимин билбэппин. Били хаахсаламмыт күнүнэн онон ыытан ааспыттар, онон хыл кэриҥэ диэбит курдук түөрт ый эдэрбэр түһэ Оннук бу. Оҕордук онон эһэм аах буоллаҕына Хаҕадьааҥҥа олорбуттара, Хаҕадьаан диэн күөлгэ. Онно Долгун аҕатын ууһа дьэ сэттэ дуу, алта дуу ыал ол Хаҕадьаан тулатыгар барытыгар тарҕанан олорбуттар. Анда даҕаны, Мөкүрүс даҕаны бары ол онно олохтоохтор эбит. Инньэ гынаннар дьэ ол олор ыччаттарыттан биһиги иһин балай да элбэхпит. Холобура, Мөкүрүстэр диэни Баһылай Хоппуруонабыс Долгунуоп народнай учуутал ол 600 хас киһини тиспитэ эбитэ буолла билбэтим. Мин буоллаҕына икки аҕа ууһун Анда уонна Тоҕойо диэн дьоннор оҕолорун сиэннэрин, хос сиэннэрин, хос-сос сиэннэрин тиһэммин, 670 киһини тиһэн үс сылы быһа тиһэммин убайбар тиксэрбитим, ону быраатыгар биэрбит буолуохтаах, ол кинигэ буолан өссө да тахса илик, харкыыбы кытта кэмнии сылдьаллар. Леонид дьарыктанар Леонид дьарыктаныахтаах, ону хас буолан дьарыктана сылдьалларын билбэтим. Ол Долгун диэн киһи Амма Уһугаччытыгар дуу, Чурапчы одьулуунугар дуу олохтоох киһи бу Сэрии это бандьыыттааһын саҕана буолбатах, ол иннинэ туохтан холдьоҕуллан кэлээхтээбиттэрэ буолла, үс дуу, түөрт дуу уолаттар манна кэлэннэр олохсуйбуттар. Инньэ диэн бу Дьокуускай куоракка анараа илин эҥэрдэттэн боотулларбыт диэннэр кэлэннэр биһи көрсүһүү тэрийэн турардаахпыт, сылдьан турардаахпын мин. Ол онно Долгун аҕатын ууһа диэҥҥэ хонно да элбэхтэр этэ. Уонна то бу улууска бу Саха сиригэр Красноярскай кыраайынан, Израилынан кытта Бу Санкт-Петербург иҥинчэ буолсан бу Арассыыйа былаһын тухары элбэхпит. Ону эбитти. Элбэх. Олох буолан Дьэ халыҥ аймах уонна киэҥ хайдыылаах дьон буолан тарҕааллар ол. Үөрэҕи ылынар хайдыылаах дьон буолан. Барааччыҥ хаалан хаалар. Аны үлэлии хаалааччыҥ эмиэ туһунан буолар. Союзнай республикаларга кытта бааллар. Бу кыахтаах дьон буолан хир оннук оҕуру дойдуларга иҥэн үлэлээн хамсаан оҕурдук хаалаллар. Оҕурдук. Онон ото ахсаан өттүнэн аахтахха ол Тиспиппит биһиэнэ 1300 киһи этэ. Оо, били икки буолан холбоотугут дии, төрүччүлэргитин. Икки буолан холбоотубут. Баалаһа Пуранабыстыын. Пуранабыс буоллаҕына, били оскуола гимназия директора буолан олорон тоҕо дьэ миэхэ көмөлөс. Хайдаан дээһин эн хин ону-маны ыйдаҥардаҕын төрүччүлэргин һин билбэхтэһэҕин быһыылаах онон дьэ көмөлөс диэбитигэр онно ылынаммын ол 670 киһини түмпүтүм. Онтуҥ ол бу Эмин эмин ээ били туохха Манчаары бирииһигэр дуо оҥоро сылдьыбыккыт дии. Долгуновтар ыһыахтара диэ. Онно төһө киһи кэлэ сылдьыбытай ыһа барыллаа. Онно дьэ һүүччэкэ киһи баар этэ. Һүүччэкэ киһи баар этэ. Онтон бу иккис түмсүөһүммүтүгэр буоллаҕына эмиэ иһин балайда элбэх этибит сүүччэкэ эмиэ баар быһыылааҕа. Угунан баран Эмиэ айын ыһыах ким этэ дуо? Туохха диэхпиний олоҥхо ыһыаҕын кэнниттэн. Сөп-сөп. Түмсүбүппүт былырыын. Онтукабыт таһыйдьа оҥоруохтарын баҕаран бараннар чэ дьиэ иһигэр буоллаҕына бу үөнэ-көйүүрэ суох буолуо диэннэр ураһа иһигэр оҥорбуттара ким да аһаҥатын ким да истибэтэҕэ. Барыта били конуснай онон үөһэ тахха. Тардан ылар буолла. Тардан ылар иннэ гынан үөһэ үөһээҥилэр истибиттэрэ уулалларааҥылар кыайан истибэтэхтэрэ. Онон биир бэйэм астыммакка хаалбытым. Оҕурдук ото боппуруостаах да киһи баар буолуон сөп. Бу аймахтар холобура мунаарааччы да баар буолуон сөп этэ. Онон туох диэхпиний ыйытааччы да баар буолуон сөп этэ ону оннук балаһыанньа суох этэ. Оҕурдук. Онтон төнүннэхпинэ көтөрдөөх көтөрдөөххө дьэ ол Хаҕадьааҥҥа олорон Хаҕадьаантан биэс биэрэстэлээх Көтөрдөөххө кэлэн үөрэнэҕин үөрэнэргэр нулевой кылааска 1905 сыллаахха оскуолаҕа киирдим. Боескоров Гаврил Данилович диэн учууталга түбэстим холбоойу дап-доруобай киһи көрүҥүттэн куттанабын. Огунан баран һымнаҕы ыспаҕайы олох оҕону наһаа оннук мөхпөт учуутал этэ. Ээ, дьэ нулевойга үөрэннибит. Биһигини кытта нулевой кылааһы кытта үһүс кылааска параллельно олороммут үөрэтэбит. Кылааспыт аҕыйах буолла. Аҕыйах буолбат. Инньэ гынан иккистэри кытта төрдүстэр үөрэнэллэр. Онон икки кылааска икки учуутал. Бииригэр буоллаҕына Ньукулай Ньукулаевич Ньукулаев. Баара быһыыта. Ону бу киһиҥ бу холобура 73 сыл буолан баран умнар эмиэ баар буолар. Баар буолбакка бэһэҥ сорох бэһэҥи билбэт. Бу кимнээҕи кытта оскуолаҕа киирбиппин хороҕун эрэ ыйдаҥартам. Оннук буолбакка ырааппыта эбэтти. Ыраатта. Инньэ гынан олортон билигин Хэмиэнэп Дьөгүөр Михайлович уруккутунан Дмитриев диэн этэ. Ону кытта үөрэммиппин өйдүүбүн уонна Моҥхо кыыһа Маайаны кытта, ол аата Долгунова Маайа Ньукулаевна. Итини кытта икки киһибин өйдүүбүн. Уонна кылааһыгар хаалан хаалбыт Чыпчаан кыыһа, ол аата Дьөгүөр эбэ диэн буоллаҕа буолуо, Иэлэ диэн быһыыла, Иирэ диэн этэ быһыылааҕа. Дьону кытта ол уймалыктаһан оонньоон, мэниктээн, отто кыра эрдэхпинэ наһаа улахан мэник этим. Тиит төбөтүттэн иҥнээччибин тыал түстэҕинэ онно биэтэҥнээтэҕинэ Биэтэҥнии таххар эбиккэ Хачыаллыы курдук. Ол аата буоллаҕына мин үөһэттэн сири көрүөхпүн баҕарабын. Буо-буо. Оҕо буолаҥҥын баччааҥҥа дылы туох баарын барытын тириһиргээн көрө истэ билэһириттаҥ дии. Инньэ гынаммын дьэ тиит төбөтүгэр улахан тиит төбөтүгэр таҕыстахпына үөрэбин. Туох баары барыта үчүгэй үчүгэйдик көстөр. Кыһын эрэ тохтуубун. Хаас буолла даҕаны иһин биир тиитим төбөтү таххабын. Дьэ лаппа улаатыахпар диэри оннук гынар Онно даан кыанар эбиккин. Мин мутук баар буолла да онно даҕайдым даҕаны атахпын даҕайдым да киирэн Дьэ кыанар буолаҥҥын. Ол иһин билигин тиһүүрэ хаамар олохтон дьэрим. Бу пычаккан буоллаам дии. Биир курдук, иккис курдук ыйааһыным кыра буолла. Кыра да буолла дьэ илиҥ атаҥ эмиэ кыра буолла. Онон оҕордук уонна бүтэй үрдүнэн хүүрэрэтин боотулуу бүтэйэ диэн ата бу хубу курдук буоламаан өссө өссө манныктаах этэ быһыылаах. Ол устун сүүрэҕин ой дьаҥын Иэрдиэ устун. Аа иэрдиэ устун ой дьаҥын туохтуугун Үчүгэй баҕайытык ыстааҥҥын хайа түһэҕин. Ырбааҕы буоллаххына, ол тэлээккэ өһөҕөс ырбаахы буоллаҕына, онтон-мантан били тоһоҕотуттан иҥнээх аалаҥҥын иҥнибиккин онно дьыалайдаабакка тыыра тардаҥ ээһэн баран киирэн айанныы тураҕын. Сүрдээх мэник этим. Уонна били мин кэннибиттэн уолаттар буоланнар, ол уолаттарбын кытта бииргэ үөскээбит буолан уол майгылаах этим. Кыргыттары кытта алтыһааччым суох. Бу билиҥҥэ диэри оннукпун. Кыргыттар этистэхтэринэ, кыргыттар хаппырыыстаатахтарына, ньуу-ньаа буоллахтарына олох сөбүлээбэппин. Инньэ гынан эр дьоннору кытта кэпсэтэрбин ордук сөбүлүүбүн. Ордук. Дьэ онтон Боотулуу туох Көтөрдөөх оскуолата мин кэннибиттэн таһабыллах хаалла. Биэһэн биир сылга хабыллан хаалла. Оҕото аҕыйах, инньэ гына хабыллан хаалла. Һэрии кэмэ. Һэрии кэмэ буолтах. Һэрии кэнниттэн. Ол һэрии иннинэ буоллаҕына, арай аҕам кэлэрин Хаҕадьааҥҥа көрүстүм. Үс аҥаардаахпын. Балай да өйдүүбүн. Арай халдаат таҥастаах киһи кэллэ. Дьэ. Халдаат таҥастаах киһи кэллэ, ити бэс ыйа быһыылаах. От от бытыгыраан Хас сыллаах кэлбитэй? Төрдөн алта сыллаах. Хайын бэс ыйыгар кэлбит буолуохтаах. Дьэ туран аҕам кэллэ диэтилэр. Мин аҕалаам туһунан олох билбэппин буолла. Киһигэр хааллаҕым. Инньэ гынан Аҕаҥ диэбиттэригэр дьэ одуулаан-одуулаан арай биирдэ көрбүтүм оруобуна тиити кытта тэбис-тэҥ киһи турар эбит. Ээ, оннук буолла. Били уһуурдук көрөр буоллаан дии. Оннук көрбөккө. Ээ, онтон оруобуна тиити кытта тэбис-тэҥ. Оо, наһаа да улахан киһи эбит. Мин оннук аҕалааҕа эбиппин. Аҕа диэн Отон өйдөөн дьикти тэҥнээн көрөр. Ээ, дьикти да буолар эбит диэн толкуй киирдэ. Ол буоллаҕына эбэбин кытта уу баһа киирэн бараммын онтон ыйытабын: «Ити туох киһи кэллэ, тоҕо биһиэхэ кэллэ?» диэн. Ону аҕаҥ тоҕойум диэн диэбитэ. Дьэ ордук чайдаатыбыт, киэһэ чайбытын чайдаатыбыт, кус буһарбыттар иҥин дьэ били сыһыктара, үөдэннэрэ барыта хостонноҕо дии иһиттэн кэлбит киһиэхэ. Онно буоллаҕына Уйбаан Уйбаанабыс долгуна бултаан биэрбит куһун, хааһын дуу, андытын дуу, анды быһыылаах этэ. Ол ону буһаран бараннар алаадьылаабыттар, иҥиннээбиттэр дьэ ас бөҕө буолла. Бу киһи кэлэригэр. Тоннук буол. Дьэ үчүгэй баатык аһаатыбыт, сиэтибит, онтон арай утуйуу буолла. Бу тыйыы буолбутугар доҕор, ийэбин былдьаатайа доҕор бу киһи. Дьэ, дьэ, дьэ доҕор, ыарахан айдаан диэн ыарахан айдаан диэн онно таҕыста. Биримээнэ үөгүлүү-үөгүлүү эккирии-эккирии дьэ дьаабыланна баҕай. Хатаннык буолбакка ким кэлэн ыарахан бу. Ийэм хам тутан ылан эһэлээх эбэм ыккардыр уһаҥ ээстэ. Эһэм ыбылы кууһаҥ ээстэ. Ытаамахтыы түһэн баран сэниэм эстэн быһыылаах утуйа хаалбыппын. Оннук ба? Дьэ ордук аҕабын аҕам ийэбин былдьаабыттаах. Ээ, ити буоллаҕына сэрии кэнниттэн ол аҕаларын былдьаппыттар хаһан да элбэхтэрэ буолаахтыы буолла ийэлэригэр былдьаппыттар. Онон баран мин айдаарбытым курдук айдаарбыттара дуһуоҕа ду киим да ону кэпсээбэтэ. Баара уол үс аҥардаах этим. Онон баран дьүһүрдэ То быдьаппытын киһи табата быһыла. Ол иһин өйбөр хаалан хаалбыт быһыылаах. Онтон дьэ оҕордук буолла онтон аны бырааттар кэлэн истилэр. Ол Данил диэн быраатым барахсан кэлэригэр от ийэ. От ыйын 20 күнүгэр оҕоломмута ийэм. Оҕо аҕатын истэн баран куттанаммын доҕор, далаһаҕа биирдэ баар буолбуппун өйдүүбүн. Бу түөттээхпин мин. Түөппүн ааһа сылдьабын. Дьэ доҕор, ийэм хайдах эрэ буолла быһыылаахтын куттанабын, онон ийэбэр чугаһаабаппын. Бу оҕо ытыырын хаһан истибитим кэлиэй? Киһи ытыырын билбэт буоллаҕым дии. Онон ол оҕо ытаабытыгар билимээнэ сүрэҕим айахпаттахха хаалбыттаах. Бу барахсаҥҥа. Ол оҕонньор кэлэн баран Данила оҕолоноллор, Туоланы оҕолоноллор, Хибиэтэни оҕолоноллор, Хиэннэни оҕолоноллор, биэс оҕону оҕолоноллор. Мин иннибинэ буола ийэм түөттэ төрөөн баран төрдүөннэр өлөн хаалбахтаабыттар. Ол Каменевиттан. Иннэ гынан бу мин түөрт алта оҕо ыккардыгар сылдьабын. Бу оҕолор бу оҕолор хаастар мин хааһына сылдьабын. Ити барбыт оҕолор. Барбыт оҕолор хаастарын хааһына сылдьабын биир курдук. Иккис курдук ийэм хаахсалаах эринэн ааттаахпын мин. Хаахсалаабыттарым Каменева Риша Уйбановна диэн буолбуппун. О хаахсалыылларыгар. Инньэ гынан буоллаҕына бу Каменева Риша Ивановнаны аллараа дойдулар көрдүү сатыыллар була иликтэр. Ылыахтарын баҕараллар гынан баран. Оннук эбит. Аха. Була иликтэр. Оннук. Мин аатым уларыйа хаалла. Оннук, оннук. Оҕоддук эмиэ баар эбит. Митим Баар буолуо. А били сааһыран баран толкуйдаатахпына кинилэр бастакы хаахсаламмыт кумаахыннан онон көрдүүллэр. Буот. Эбит. Оннук оннук. Аны буоллаҕына били ыккардыларыгар үөскээбит буоламмын Эмиэ өлбүт оҕолор хаастарын эмиэ мин хитэрэн биэриэхтээхпин быһыылаах диэн бу кыйдьан баран токкуйдум. Ити итинник ити былыргыларга баар дьонноор оҕолорун ыксаан били аатын ааттаах буоллаҕа. Ону уларыталлар дии. Уларытан. Араас куһаҕан аатынан иҥин ааттаатылар. Мин оҕо эрдэхпинэ били өлбөтүн диэн Онно диэн. Кутуйах диэн ааттаах этим ээ тахтаан. Арыыса диэни дэҥнэтэн ааттыыллар. Учууталлар эрэ ааттыыллар уонна эһэлээх эбэм кутуйах кэлиэ диэн буолар. Онон ол кутуйах диэн ааттаах этим чугу баҕайы. Оттон дьэ Раиса эмин-эминэ начальная оскуоланы Тохтоон начальная оскуоланы бүтэриэм илик тоҕо. Туох дьэ билин лугуйум хабыллан хаалан бүтэрбин кэнэ хабыллан хаалла аҕам буоллаҕына сис мэйигэр дуу чиллэ хоротугар дуу учууталлыы барда. Һэ? Онно буоллаҕына миигин илдьэ барбатылар. Тоҕотун билбэппин. Хороҕой дьаҥаасылар. Хоро оскуолатыгар билбэтим тоҕото эбитэ буолла. Хоро оскуолатыгар тиийэн Никита Данилович Григорьев диэн киһиэхэ олорто оскуола дириэктэригэр. Дьэ доҕор, Никита Данилович хороҕо үлэлээн дьүдүм. Хороҕо учуутал. Кэргэнэ эмиэ учуутал. Кэргэннээбит Кэргэннээх үс уол оҕолоох этэ, ол мин олорорум хаҕана. Бу оҕолор буолла дьээбэ баҕайы оҕолор эбит, быһа кэпсээтэххэ. Антон мин үөрэнэ, итин үөрэнэ сылдьабын гынан баран, туох ас астааччы, лэппиэскэ оҥорооччу диэн дьиэлэригэр биир эмээххини, чүөчэни тутан олорор бириэмэлэрэ. Ол лэппиэскэ оҥорор эмээх, ол чүөчэ Ону буоллаҕына мин оскуолаҕа сырыттахпына уолаттар үс аҥаар лэппиэскэни мин тэллэҕим анныгар укпуттар. Ээ Ону буоллаҕына Никита Даниловичка уолаттара ити кыыс лэппиэскэни уоран тэллэҕин анныгар укта сытар. Аҕаа баран көрөҕүн дуо диэн. Көрбүттэрэ да мин тэллэҕим анныгар сытарбын. Мин оскуолаттан кэлбитим кэнниттэн да дьэ мин таһылынным ээ да таһылынным оскуола дириэктэриттэн. Аан холуодатыгар кэтэхпинэн саайталаатым Япа да. курдук гынан. Япа Дьэ, ол дьэ бытахай. Бу кыры оннуттан наһаа да Дьэ, кытаанахтык туталлар этэ былыр да оскуола учууталлара. Билигин оттон мин бэйэм учууталбын гынан баран оннук туппатах А, билигин маһаҥ албаккын даҕаны бу. Хаҥырыытын хаҥырааччыбын буолан баран билигин билигин оҕонньох баккын арай арыйаҕын бэтэриннэн бу. Ол иһин хаҥа дьылга диэри үөрэнэн бараммын мин бууннаан туран кэллим. Эһэлээҕибэр Хаҕадьааҥҥа кэллим уонна оскуолаҕа барбаппын диэн. Биир сылым онон таах хаалбыта. Манна Пиэбэйгэ били кылааһыгар хаалбыт киһи курдук биэһэн икки сыл оскуолаҕа киирбитим. Эмиэ. Оҕурдук хэттэнэ да бүтэрбитим. Онтон пионерга киирээһин буолла, быһалаатахпына. Оҕурдук. Эһэм буоллаҕына манна Данил Хеменович Долгунов өлө сытар. Оруобуна Ленин төрөөбүт күнүгэр. Өлө хаалла. Сөп. Мин буолла онно ытыы-ытыы пионерга киирдим. Пионерга киирэн бараммын тоҕо ытыыгыный, үөрэн ытыыгын дуу, хомойон ытыыгын дуу диэн боппуруос биэрбиттэрин туох диэн эппиэттээбитэ буолуо диигиний? Дьэ истиэхпит. Мин эһэм өлө сытар, ол иһин ытыыбын диэтим. Оннук. Оо, диэтилэр уонна онон ааһан хаалла. Билигин буоллаҕына Элиэнин төрөөбүт күнүгэр үөрүү-көтүү бөҕө буолар этибит. Буолан баран миэхэ били тапталлаах эһэм өлбүт буолан оччо бэрдэ суохтук саныыбын. Оннукун? Дьэ ордук үөрэнэн-үөрэнэн нуучча тылыгар мөлтөй баҕайытык үөрэммитим дьэ иккиттэн улаханнык өрөйбөтөҕүм. Нэһиилэ үһү туруораллар. Били кылаас таһаараарылар. Дьиҥэр мин олох нуучча тылын тугу да билбэппин. Ордук эттэһиттэни үс сылы быһаллаҕыйан үөрэнэн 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 нуучча тылыттан иҥнэн хаалан барыта биэс түөрт. Нуучча тылыгар токул единица буолар. Единица аата икки буолар. Хороҕор единица буолар, хороҕор икки буолар. Икки элбээтэҕинэ. Прокопий Степанович барахсан, учууталым барахсан Дьэ тоҕойум, далыырдарга киирэҥҥин миигин үөхтэрээйэххин, Дьокуускай диэки бараҥҥын ото туох эмит кууруһу биири эмит бүтэрэриҥ дуу суоҕа дуу диэн Дьокуускайы булаар диэн алҕаан баран үһү туруорда. Минус три. Онон хэттэни бүтэрдим. Уонна олох атын үөрэххэ оскуолаҕа олох ханныкка да бараайаҕын диэн. Дьэ ол кини этиитинэн һэттүө-һэттэ холкуобайдаах Дьокуускай куоракка бардым. Оҕуттук дьоннорум һэттүө-һэттэ холкуобай биэрдилэр. Точчоҕо баһаан хаччы бу? Буолнай буоллаҕа дии. Һэттүө-һэттэ. Һэттүө-һэттэ холкуобай. Ону буоллаҕына мин бу туохха баран бараммын Дьэ бүтэрбэккэбин кэчээхтэнии бөҕө. Онтукабын алтынньы ыйга диэри илдьэ сырыттым ээ. Ээ били хаччыбын сөмүлүөтүнэн көтөн бараммын онтон хайаан. Ээ сөмүлүөтүнэн көппөтүм. Борохуотунан үс суукканы быһа айаннаабытым. Онтук айаннаан Дьэ, иис үөрэҕэр диэн Филиппов Николай Никитич баҕалаах сиргэр иискэ хайаан даҕаны киирэҥҥин үөрэнээр, дьокутаатаар диэн баран эксээмэнэ суох хараҕыҥ үчүгэй буоллаҕына ылыахтара диэн дьонно сүбэлээтэ. Онно бараммын арай биир муннуктан биир муннукка тугу эрэ сыыппараны көрдөрдүлэр. Көрүү суох хараан куһаҕан эбит. Ылбаппыт диэн буолла. Онтон оҕолору батыһаммын кээпэрэтиибинэй техникум диэҥҥэ, училище диэҥҥэ онно бардым. Онно собеседование эбит, онон бэсиэдэлэһэн бараннар кинилэрэ кээстилэр. Тоҕо булгаахтыр үөрээр киирэҕин дуу, зиберахатоведческайга киирэҕин дуу дьэ талларыы бөҕө буоллулар. Повар үөрээр киирэҕин дуу диэн. Дьэ. Ээ, оо, мин атыыһыт үөрээр киирэбин диэн буоллум. Дьэ. Киирэн уонна үөрэнним, бүтэрдим. Ээ, мин үчэм тылыттан иһин биир атахтыы сылдьар ону. Кылап гына көрөн бараҥҥын дьиктаан иҥин суруттарыыта буолла устан ылаҕын. Оҕолортон. Онон иһин үөрэнэммин бүтэрдим. Манна кэлэн оройуоҥҥа үлэлээн истим Уссуонка маҕаһыына. Ол маҕаһыыҥҥа хаалбыт биирдии килии устуукалаах тимэх бөҕө. Аны буолла хаххаччы хатах хаалбыт таба тыһа диэн, аҥаар хаатыҥка диэн, сиэҕин кутуйах сиэбит сонноро диибин диэн тилигириэйкэлэрэ диэн Дьэ туох хуоҕай диэбит курдук. Дьэ онно устуокаҕа күнү быһа көбүс көннөрү тураҕын. Хамнаһыҥ буоллаҕына хаһый диэ 25 сокуобай. Ыаллар буолла 30 сокуобайга иҥин олордоллор. Оччолорго аҕам аахтан 5 сокуобай ыламмын эбэммин ыалга олоробун. Дьэ ордук үлэлээн истэхпин арай астаатах уһулуута буолла үс ый буоланна. Ол ыккардыгар били устуоҥканы таҥас устуоҥката бөҕө буолла. Ону мин бэйэм таһабын, бэйэм һуруксуттуубун, бэйэм ааҕабын уонна бэйэм таһабын. Ээ, ону барытын бурдук куучча көтөҕөн таххыбаккын элбэх баҕайы сон, элбэх баҕайы арааһынай соннор, арааһынай таҥастар. Оччотооҕу уонна таҥас ыарахан баҕайы буолар. Кууһа-кууһабын ларёкка илдьэбин. Ол ларёгум төннөрбөр аһаҕас хаалар. Бу ээксээкэйим хорҕото манна маҕаһыыммар хаалан хаалар. Дьэ ордук таһан-таһан таһан баран дьэ атыылаатым, иҥиннээтим, онтон хаччылын туттарабын, иҥинниибин. Үс үс оннук үлэлээн баран үс ый буолан баран астаатак уһуллулар. Астаатак уһулбуттара 75 сокуобай ордон таҕыста. Хоп, Уйбаан Уйбаанович Долгунов ордо оһохтоох иккиһин уһулуҥ диэтэ. Ордо да дьиэ да оһохтоох оччоҕо. Ордо оһохтоох диэтэ. Иккиһин уһуллулар. Хэттэн эһээ биэһэн Хоккуобай итээн таҕыста. Таа, дьиэ дэйдибит. Ээ, дьэ давай төлөө диэн буолла. Дьэ кыһалҕа бөҕө буоллум доҕор, мин ылбатах устуукабар хайдах төлүүбүнүй да өссө үсүһүн уһултарыҥ дии сатааҥ Ата уонна доҕор бастакыта киһи эмиэ киһи буллун. Долгунуоп дэлээ да буола сылдьыбат, балтын атаҕастаабыт киһи диэн ол. Уйбаан Уйбаанович. Уйбаан Уйбаанович. Сельсовет бэрэстээтэлэ оччолорго. Кэлин тугун үллээбитибит ол Воропкуопка настуоҕа. Союз бэрэстээтэлэ буола тиийэбит. Дьэ тураммын мин аҕабар этэбин, аҕам буола ол иннинэ 53 сыллаахха маҕаһыыҥҥа үлэлии туран икки мөһөөх биэһэн итээбитигэр хэттэн сылга хаайыыга түбэспитэ. Түбэһэ сылдьыбыта. Аллаа уйун диэҥҥэ баран икки аҥаар сыл буолан баран төннөн кэлбит. Ону сүрэх баастаах барахсан дьэ кыыһа буолла сэттэ мөһөө биэһэн итээтээ доо. Дьэ баайтаһын ынахтаах этэ. Онтукатын өлөрө оҕуста биэс мөһөөх биэһэн үс сокуобайга турда ээ бу барахсан. Мин турбалаабыт. Аха. Күөдүү турбут. Ону биэрдэ. Онтон Мин ыйдааҕы хамнаспын ыллылар, 25 сокуобай. Онтон хамнаскыттан тутабын диэн бэкээринэ үлэҕэ ыллылар. Аны биэкэр буоллум. Дьэ, аны босхо үлэһит биэкэр. Оо, бу барахсан быытыгаккам 38 эрэ киилэбин. Ыйааһыным кып-кычыйдым. Туһун уҥуохпунан дьорох курдугум буолуо да ыйааһыным олох кыччыгый. Хэттуон киилэлээх бурдугу үктэрэ. Айаку! Оччоҕо Хостон хоско. Оччо буолар бурдугу. Аха, хэттуон киилэ. Билиҥҥи курдук биэһэн буолбат. Оһох биэһэн буолбат. Ону көхсүбэр ууран биэрэллэр, оо, атаҕым барахсан, биримээн илигирии-илигирии, салыбырыы-салыбырыы хостон хоско иһин тиэрдэбин. Оо. Уонна ыскамыайкаҕа уурабын. Ыскамыайкаҕа өйөннөрү лаарбытыгар 9 миэтэрэлээх лаары буккуйуохтаахпыт. Дьонно сиһим кэһэйбитэ. Эт быстыбытым. Уонна быччахай бөҕө үүммүтэ. Отучча сыл илдьэ сылдьыбытым онтукабын. Онтон атахпынан хаампат буолан автый хуорхан тэллэх киһитэ буола сылдьыбытым. Аанньа булду айылаах. Дьэ инньэ Аны тугундан оҕускалар булаатаҥ хииһиҥ эрэ булду. Дьиҥнээх сүрэҕиҥ. Муустарга, тохсунньуттан муустарга диэри үлэлээтим уонна аванса ыллым. Бу барахсан. Уонна туох да бирикээһэ суох күрүүр санаа киирдэ. Бу мин торговля үлэлээммин киһи булуо оһохпун диэн. Аны бала били туоххан тута сылдьаллар, босхо курдук үлэлиир Босхо үлэлиир Ону аванса баһаалыста миэхэ 25 соккуобайда биэриҥ диэммин 25 соккуобай ыллым. Уонна хасныа көтөн хааллым. Туох да ыйытык да суох, көҥүллэтии да суох. Баара суоҕа мин 18 эрэ аһастаахпын. 18 эрэ аһастаахпын. Инньэ гынным да баһым ханна батарынан бардым диэн бараммын Дьокуускай куоракка көтөн хааллым. Көтөн тиийэн бараммын эдьиийбэр Долгунова Мария Дьаакыбыловна оччолорго онно ыал олорор. Эччэкэй эдьиийэ. Олорго тиийдим. Мин үс эрэ соккуобайдаахпын баара суоҕа. Хөмүлэккэ 25 соккуобай. Элбэх элбэх хаайыттын. 25 соккуобай. Үс соккуобайдаахпын. Баара суоҕа. Бу ыалга аһаан олордум. Дьэ ый кэлин олорбутум кэннэ аҕалара соччо сөпсөөбөтө. Хаччыта уоҕан киһини. Хайа муҥун биһиэхэ айаҕа даҕата буолума, суолгун бул диэтилэр. Судургу. Судургу. Эттилэр. Ол буоллаҕына Мэҥэ Хаҥалас киһитэ этэ. Онон били мэҥэлэр ото бирикээс курдук хаҥараллар. Инньэ гынаммын пиэнньэр лааҕырга үлэҕэ бардым. Һин тобулабын быһыылаах. Бэйэ ол үрүллэн маан ханна бардыҥ аны? Уа ханна да барбатым. Үкэһэн олорон бараммын ол ханна киирэ сылдьыбытым эбитэ буолла. Горовуга киирэ сылдьыбытым буолла, санаабын эрэйдэхпинэ. Пиэнньэр лааҕырга повар, холбуйааччы повар наада диэтилэр. Онно баран биир ый үлэлээтим. 25 соккуобай ыллым. Дьэ байдым да байдым. Уонна Амыдаевтарга куруук сылдьабын. Николай Даниловичтаахха кини онно художественнай бүтэрин учууталлыы сылдьар. Дьэ тоҕойум художественнайга үөрэн. Хайаан да киир, муосчук буолуоххун наада. Маһынан кыһаҕын. Онон бу чоппуускалары, бу икки чоппуусканы мин уруһуйдаан биэриэм, ону маһынан кыс. Бу маска уруһуйдаан биэриэм, ону оруобуна гынаҥҥын чоппуусканы көрөҕүн батта. Ол оруобунанныккын оҥор диэн хадаанньа биэрдэ. Мин ол хадаанньаны толорон баран мин илдьэ баран иһэммин икки атаҕын тосту түһэрэккэ. Ээ, халтарыйаммын ардах бириэмэтэ халтарыйаммын тосту түһэрэ кээстим уонна учууталбар Амдаевпар киирдим. Киирэн бу тосту түһэ хаастым хайдах гынабыный, хайдах да туттарар кыаҕым суоҕа үлэбин диэтим ону үчүгэй баҕайытык көстүбэт гына килиэйдээн биэрдэ. Ээ, онтубун хассыныгар илдьэммин туттара кэбистим. Ээ, онон композиция диэҥҥэ ээ, бу үлэтэ диэҥҥэ уже мин үлэлээхпин. Ээ, онтон уруһуйдаан дьаабыланным. Уруһуй уже экзамен буолла. Уруһуйдаатым. Ата дом-дам уруһуйдаатым быһыылаах, аа сөп диэтилэр, түөккэ туттардым диэтилэр. Аны ньууччам туохаллээ дьэ. Хайдах ынар бэйэбиний диэн дьэ толкуй бөҕө буоллум. Композициябар биэс. Сыанан ыллым, уруһуйбар түөрдү ыллым. Ньуучча тыла хаалла. Биир миэстэҕэ тоҕуспут. Элбэххит да бэдэ. Тоҕуспут. Куонкурус. Биир миэстэҕэ. Сөп. Дьэ туран бу өттүбэр Алексеева Таня диэн кыыс олордо, бу өттүбэр Павлова Лена диэн кыыс олордо. Мин оттоһо олордум. Бу кыыспыттан устан сыйгыта олоробун. Тугу диэбиттэрин диктант суруйа олоробун. Сурук бэлиэтиир наадыйбаппын. Устарбын эрэ билэбин, били тылын көрө диэн. Аны бу кыыһым эмиэ маалга эбит тоҕо. Оо, Миигиттэн уста сыггыталлар. Ана барыта бачара бурдук тиийик. Дьэ, хараҕым биримээнэ эргичийэ олорор. Итинтэ устабын манна көрөбүн. Үһүө киирдибит ээ доо. Бу киһи да быраабыт. Аа, бу киһиҥ ньуучалыыр биэскэ үөрэммитим дии. Аха, Таня. Билигин буоллаҕына Степанов Иван Прокопьевич диэн народный артыыс кэргэнэ. Ээ, били аатта баас куоластаах. Аа, баас куоластаах киһим кэргэнэ буолан олорор. Буолан олорор. Билигин да үчүгэй. Аа, үчүгэй олороллор, аа. Бу кыыһым буоллаҕына живописнайга киирдэ, мин Косторезка киирдим, бу кыыһым эмиэ живописнайга киирдэ. Киирдибит. Ол тухары түннүккэ экзамеҥҥа олордохпутуна биир түннүккэ олорор уол баар. Хаарама хамсаабат. Уолаттары да кытта кэпсэппэт, кыргыттары да кытта кэпсэппэт, түннүк анныгар олорор да олорор. Киһи аалыы буолла. Били мэник соҕус киһи мин сүүрэн көтөн дьэ. Аны уолаттары эрэр киһи дьэ ол Киирэр таххар киһи көрөн ааһабын. Олорор буолар. Күөх кууркалаах, күөх ыстааннаах. Олох кими да кытта кэпсэппэт. Тыла суох баҕайыта хайдах дии саныыбын. Ол ама аһа хаалар. Мэниктии дьон. Мин биир мэнигим онно баар. Уонна кыргыттары кытта кэпсэтэ, уолаттары кытта кэпсэтэбин. Кини буолла олорор. Киһи хараҕар аалыы буолар. Ааһан иһэн көрөҕүн, кэлэн иһэн көрөҕүн, олорор. Дьэ уонна училищеҕа киирдэ ол оҕо. Ол да буолла. Киирдэ. Ким сайыҥҥы үлэҕэ хаалар диэн буолла. Училищены ремоннуохтаахпыт, штукатуркалыахтаахпыт баһытта атаҕар диэри. Барыыһап Семен Захарович дьиэтэ училище буолан турар. Дьэ туран илиибитин ууннубут. Били түннүк анныгар олорбут оҕом эмиэ илиитэ чоройо олорор. Барахсан бээлээх дии саныыбын. Тоҕо хаалар баҕайын дойдутугар бара хаалыан чугастан кэлбит буоллаҕына дии саныыбын. Бу кыыһым эмиэ хаалла уонна биир уол хаалла. Онон Биэс буоллубут. Биэс киһи хаалла. Хунтаарта сылдьар оҕо хаалла, Юрий Федоров диэн уонна бу кыыс хаалла, мин хааллым, бу оҕо хаалла. Онтон биир оҕо ким эрэ ээ Георгий Родионов диэн уол хаалла. Ол буоллаҕына Эдьигээнтэн кэлэ сылдьар оҕо. Буоллун, этийдик хаалаҥҥыт эһиги ол үлэлээбиккитигэр хамнас иһин биэрэллэр Хамнас биэрдилэр. Ээ, биэрэллэрин иһин хаалбыт Толуон биэрдилэр. Толуо. Аһылыкка толуо. Биһиэхэ ол кылааннай ол буолла. Эп бытовойдары ари аара көтөммүт эмин эминэ. Уо бытовойдар диэмэ ити художественный училище. Уо бытовой ити туохтар ол дьоннор хамсаныылара эҥинэ ол ааттар буолла биһэ ити наадата бу. Аа, ну. Эн хас сыл дибиэрэнниҥ ол туоххар? Биэс сыл. Алта 963 сыллаахха киирдим. 68-ка бүтэрдим. Дьэ манна. Дьэ өр үөрэнээһин. Үөрэнээһин үрдүк үөрэх курдук дии. Үрдүк үөрэх курдук. Онон баара уоҕа училище эрэ. Үөрэхин бүтэрэн бараҥҥын дьэ ханна киирдиҥ үлэлии? Дьэ туран онно туохтууллар, били аныыллар. Анааһыҥҥа Миирнэй куоракка ананным. Туспа туора сиргэ дьаныҥ дьолу. Нууча дойдутугар бараары гынным. Бараа гынныҥ Иккис кууруска сылдьаммын доҕор. Бу киһибин булааллым. Ханна буллуҥ? Училищеҕа Ото ол түннүк анныгар Ээ, түннүк анныгар олорор эбит дии. Түннүк анныгар олорор оҕом буолар. Ээ. Бу кэлэ олорор, эмиэ түннүк анныгар. олорор, аха. Эмиэ хаҥарбат. Хаба. Улаханна. Биэһэн биэһэн тоҕус сыл олордубут бу быйыл. Күһүн хэтинньигэ тиийдэхпитинэ биэһэн тоҕус сыл буолар. Дьэ, маладьыастар эҕэрдэлиибит олох. Хэп, дьэ спортка даҕаны бииргэ сылдьабыт. Ол Миирнэйгэ иккиэн ананаммыт барыахтаахпыт. Ону буоллаҕына мин соҕотоҕун бардым. Туохтаатым, соҕотоҕун бардым. Баран бараммын бу киһибин буоллаҕына бу манна боотулуу ыытаастым. Дьоммор. Хаста да кэлэ сылдьыбыппыт ол бile училищеҕа үөрэнэ сылдьаммыт. Аны онно үлэлии-үлэлии үөрэммиппит. Истипиэндийэбитин быһа кээһэллэр. Инньэ гынан буоллаҕына биһиги хаччылаах студеннарбыт, студенттара аһатабыт иҥинниибит. Онтон Миирнэйгэ тиийэн бараммын дьиэ буллум, үлэ буллум. Мин Дом пионера үлэлиэхтээхпин, бу оҕонньор буоллаҕына художественнай фоҥҥа үлэлиэхтээх худуоһунньук быһыытынан. Үлэбитин буллубут, төннөн истим. Дьиэбэр баран истим, оҕонньорбор барабын уонна дьоммор барабын. Боотулга кэлиэхтээхпин. Пуорка түспүтүм, аҕам кэлэ олорор. Аҕам кэлэн олорон, «Хайаҕа ханна бардыҥ?» диэтим. «Ээ, тоҕой, быраатыҥ Данил ыалдьыбыт үһү, онно баран иһэбин» диэтэ. «Хаһан өлбүт үһүнүй?» диэн боппуруос биэрдим. «Ону эн хантан истибиккиний?» диэтэ оҕонньор. «Оо, истэ иликпин». Ээ, өлбүтүн билэбин буоллаҕа дии диэтим. Онтум буола икки хонуктааҕыта ууга түһэрэрбит. Уонна көстөр үгүһү. Аҕам отто чоо мин барсабын диэтим. Ээ уох тоҕор бар уонна кэргэннэр бар кэбис. Онно хаалбатыннар биһиги мин тиийэн кэлиэхпэр дылы хаҥыраайыккын. Эппэккэ кэллим. Онно эбит. Мин кэлбит сурахпын иһиттэххинэ Дьуон Даниловичка бараҥҥын этээр, илдьиттээр дуу, этээр дуу, эрдэттэн этэн кээһэриҥ ордуга буолуо, килиэ була сылдьаҥҥын этээр диэтэ. Эттим, аны сөбүлэстэ. Биир оҕону Көстөкүнэптэр оҕолорун ыыттым. Туохха бараҥҥын эт, кэллин Дьуон Данилович диэммин. Ону кэлэн баран эттэ, аҕам хомуна тута кэллэ. Инньэ эмээххин икки чаас ытаамаан уонна тохтоото. Өлбүтүтэ иһилиннэриллибэт, туох аатта ытыы олордохпунуй диэтэ да бүттэ. Кытаанах санаалааҕым. Былыргыларын кытаанах санаалаах. Дьоҕурдук аны туран дьэ били быраатым өлө хаалбыта ахсынньы тохсунньуга Туола диэн быраатым аны иккис быраатым эмиэ өлө хаалла. Онон буоллаҕына бу дьоннор иэдэйиһиктэр били миирнэй эрэ үөдэн эрэ. Манна кэлэ хаалбыт. Уонна манна үлэлээбит. Дьоҥҥутун көрү. Дьоҥҥутун. Онон ол үлэ чааһа диэн иккиэн оскуолаҕа баппаппыт. Биирбит уруһуй, мин эмиэ уруһуйбун. Кини чэччиэнньэ, мин эмиэ чэччиэнньэбин. Кини туруут, мин да эмиэ туруут. Онон биир оскуола баппаппыт. Онон мин интернакка манна үлэлээбитим уонна кулуупка үлэлээбитим. Онтон дьэ... Ити хас сыллардааҕыларый? Ити алтыан аҕыска үөрэх бүтээтин кытта алтыан аҕыс, алтыан тоҕус үөрэх сылыгар үлэлээтибит манна. 69 70 сылга оҕонньор оскуолаҕа үлэлээтэ, мин кулуупка үлэлээбитим. 70-ҥа сыл бүтүүтэ оройуоҥҥа киирбиппит. Намҥа барбыппыт. Намҥа барбыппыт. Онтон Ньурбалаабыппыт даҕаны, Мэҥэлээбиппит даҕаны. Мэҥэҕэ буоллаҕына уже пенсияҕа таххан бараммыт барбыт. Балаҕаннаах оскуолатыгар Автоһы үлэлээбиппит. Уонна мин били оскуолаҕа хатаан бу оҕонньору кытта тэбис-тэҥ үлэлиир кыаҕыҥ суох, урут араарбаттар этэ, кыыс уол диэн араарбаттар этэ, онон оскуолаҕа баппаккын. Чааһыҥ суох ба. Эн ити өйдүбүт сирдэргэ тугу үлэлээбиккиний? Мин Ньурбаҕа үлэлиирбэр театрга түөрт сыл үлэлээбитим. Көстүүмүнэ ыһыах сэбиэдиссэйинэн. Бу оҕонньор буолла оскуолаҕа үлэлээн иһин истибэт буола хаалбыта, инньэ гынан лесхозка үлэлээбитэ, промкомбинакка үлэлээбитэ. Мин онтон театртан айана айаката бэрдин иһин хааламмын промкомбинакка үлэлээбитим, иистэммитим. Аа, дьэ иистэнньэннэр Иистэнэ. Ииттэ. Оттон Мэҥэ Хаҥаласка? Мэҥэ Хаҥаласка көннөрү олорбуппут. Кыыспыт ыҥырбыта, онно, онно барбыппыт. Ол баран бараммыт 13 сыл олорон баран, һоо, Дойдубутугар бардахпытына дьыала табыллыа ахтылҕаннаах баҕайы. Манна кэлиэхпитин дьиэ оһох, дьиэбит эргэрэн хаалбыт, ол иһин туохха үөһэ Бүлүү кэлбит. Уонна бу олоробут. Билигин уһаайбалаа дьиэбитин тааччыйа атастаһаммыт билигин благоустроеннай дьиэ Ээ, бэт дии. Хайа диэки олороҕут үчүгэй бэрэ диэки хайынна. Ээ, уот оруолунна сыантырга ити Гонза диэн маҕаһыын кэннигэр таҥара дьиэтин утары үс этээстээх дьиэҕэ бастакы этээһигэр хаҥа дьиэ, орнаменнаах хаҥа дьиэ. Ээ, дьонноо дьиэ. Таах аллара этээһэ тымныы. Аллара олороттун. Аллара. Чоҕу хаҥа дьиэ ама Это хайдаамыкын оҥостор ини. Дьэ ордук аны буоллаҕына кэпсээнтэн кэпсээн диэн курдук аҕа уоммун олунньуйга туоллум. Дьэ били хаахсаламмыт кумаахыбына. Онтон ол иннинэ аҕай Чурапчыттан биир киһи кэлэр этэ. Знамя 19 хайыһар биригээдэтин знамята диэн илдьэ кэлэ сырытта. Онон баран эттэ бэсиэдэлэспиппит кэнниттэн эн Иимэҥҥэ барыаххын баҕарбаккын дуо диэтэ. Оо, дьэ толкуйданна хаатаныы диэтим мин. Аа толкуйданан бараммын этиэҕим диэтим. Толкуйдаан көрдөхпүнэ, билигин айаннаабатахпына мин хаһан да айанныа суохпун. Оннук. Уонна аҕа уһуоммун киһини аргылатан, киһини аһатан, мин ыҥырыллыбатаҕым, эн ыҥырбатаҕыҥ иһин диэбэт курдук, бээ-бээ мин аҕа уһуоммун айаннаан бэлиэтиэххэ Буо-буо. диэн толкуй киирдэ. Инньэ гынаммын Чурапчылары кытта бу быраатым Һиэнньэлиин, кыыспынаан Ильмень күөлгэ айаннаатыбыт. Санкт-Петербург, Ильмень бардыбыт. Уонна нэдиэлэ курдук сылдьан баран кэллибит. Бэрт баҕайы. Только тымныыта бэрдибит этэ бу дойдум салгыныттан олох атын. Атын уонна Дьэ тымныы да тымныы, тыаллаах буолла. Тыаллаах да тыаллаах. Аны күн көрөр күннээх, көрбөт күннээх, дьэ ыарахан дойду. Оо, аны били күөлбүт, уҥуоргута-маҥааргыта ханан да көстүбэт халлааны кытта биир. Биир, ээ, аатырбыт улахан күөл. Түөрт аҥаар көстүөтүлэр дуу, туоратын, устатын үс көс аҕыс биэрэстэ дииллэр быһалаах. Уҥуоргута-маҥааргыта көстүбэт. Күөл эбит. Аны тыала диибин диэ. Биримээни киһи ойоҕостотор халгыннаах дойду. Онно эбит. Ол бириэмэҕэ дьэ бу кыргыһыыга киирээхтээбиттэр бу барахсаттар. Онно. Оо, уонна били ураһа курдугу тутан бараннар хахалар испииһэктэрэ бөҕөнү икки өттүгэр кэккэлэтэ тураллар. Аҥада саха сириттэ кэлбиттэр. Саха сэрииһиттэрэ. Бу күөлгэ ытааччылар. Хаалааччылар. Биһи таайбыт, убайбыт баар эбит. Хылбыйа Баһылай диэн эһэбин кытта бииргэ төрөөбүт киһи уола. Долгунуоп ким диэн этэйдэр Афанасий Васильевич диэн киһи. Ол кини соҕотоҕун испииһэккэ баар уонна бу ким кэргэнэ Иванова Пелагея Афанасьевна бастакы кэргэнэ Дмитриев Иев Васильевич диэн киһи. Онно сытар эбит. Бу билэр дьоннорум олор бааллар уонна билбэт дьоннорум диэн буолунай буоллахтара дии. Быһа барыллаан төһө киһи хоруллан турар эбитэ буолла? Сүүстэ тахха быһыылаах. Ээ, тахха бу. Боруос элбэхтэр. Уонна ото аны туран дьиктиргээбитим диэн тугуй диэ. Күөлгэ киирэммит биһиги костер отуннубут. Һиэнньэ тугуй дибит, чыыппаан иийдибит. Элбэх баайаны. Тугас иийдибит, кыл иийдибит, һиэр. Уонна алаадьы бөҕө иийдибит. Бу манан костер отуннубут уонна бу туох баар били 80 киһи мунньустубута. Ону барытын биһиги арчылаттыбыт. Бу күөлгэ. Сиэл биэрдибит, алаадьы биэрдибит, баһаалыста уоту күөһэ аһатыҥ дии. Оҕоту бары. Бары түһэннэр аһаттылар, сиэттилэр. Атын улуустар көбүс көннөрүлэр. Бу биһиги эрэ онно гынныбыт. Эһиги оччо улуустан хас төһө киһи барбыт эбит ол? Иккиэйэхпит. Оснаха хайрыттан төһө киһи барбыт? Сүүрбэһэттэ буола сырыттым. Сүүрбэ ахсыспыт оскуола оҕото этэ. Ото оскуола оҕолоро эмиэ бааллар. Ол оҕо барахсан дойдутуттан Мэҥэ Хаҥаластан дуу, хантан дуу сылдьар оҕо, Чурапчыттан сылдьар оҕо дуу. Докумена суох билиэтин эрэ тутан сылдьар буоллаҕа, хаала хаалла. Сөп. Дьонтон ол күөлгэ арай кытыытыгар тыал үрбүт сиригэр таастар бааллар. Ол күөл тааһа. Онтон түөрт устууканы аҕаллым мин. Онтун буоллаҕына үчүгэйдик одуулаатахха, били дьирбии курдуктардаах онтуота кып-кыһыл. Бу хаан ытырыылаах диэбит курдук. Оҕоту курдук. Инньэ гынан онон аҕаламмын туох баар таҥныбыт таҥаспын били пуормалаах этибит. Пуорма оҥосторбуттар этэ. Уонна ол дойдуттан туох кумаахыны биэрбиттэрин биир суруйааччы кинигэ бэлэхтээбит аһаҕас иһигэр диэн ону бу дойдубар аҕаламмын туох баарын барытын музейга туттарбыт. Туга аҕалбыппын барытын. Ол таастыын үөдэнним барытын. Ол курдук. Онон сылдьыбыт сырыым уопсайынан астына олоробун. Оннук. Оннук буолла. Ол курдук. Быйылгы сылга. Эмин эминэ этиэннэ ати Дьокуускайга олорон бу кэлин даҕаны билигин даҕаны баар билигин билбэтим. Ииһинэн үчүгэйдик дьарыктана сылдьыбытыҥ буотта. Мин билигин да дьарыгырам. Вот. Уонна элбэх выставкаларга кытта тылаадьыбытым. Холобура, бу оройуоҥҥа олороммун да кыттар этим. Ньурбаҕа баран да баран кыттабын. Куруук. Онно. Мэҥэ Хаҥаласка эмиэ олох быыстапкаттан түспэппин. Сүүстэн тахса үлэлээхпин, бэйэм илдьэ сылдьарым. Үтүгүнтү? Онто. Мин ол иһин эппитим да Оҕунан баран бу аан бастакы 70 хааспын туолан бараммын оҥорбут ат киэргэлин бу бырааппар балаҕан туттубутунан бэлэх биэрбитим. Дебе наһаа үчүгэй уу Бу 70 хааспар хаҥа оҕуруону туппутум. Өссө ди баар. Аҕа хааспар өссө итиннэ улахан оҕуруоннан туттубутум. Билигин кып кыра оҕуруоннан иистэн олоробун. Ити. Харах көс үчүгэй эбит дии. Харах үчүгэй. Оту билсэһэҥҥэр туар диэн ааспытын хараҕым мөлтөөх дьибитэ лаппа диэх курдук. Мөлтөөх дьибитэ. Ону буоллаҕына оруобуна дьэ били моменын түбэһиннэрэн икки хараҕым иккиэн эпэрээссийэлээх. Катарактатын улаттарын кээсиилим онон билигин искусственнай курдук харахтаахпын гынан ман ол бэйэм киэнэ диэн курдук ыйдабын. Оннук буолбак. Ырааҕы көрөбүн, чугаска кыратык ачыкыланабын. Оннук. Тугу барытын ииснэбин. Уонна эмин эминэ иис кэннэ үрдээх дьарыккыт туох ти доҕор? Ити чөл олоҕу өрө тутан пропагандалааһын дуо? Биһиги үйэбитигэр Бу биирдэ холуочуйбуту көннөрбүтүм. Оо, улаханнык көннөрбүккүн дии. Лаппа улаханнык көннөрбүтүм. Ону то бэйэтэ кэпсиирэ дууһаады билбэтим. Ол көнүөхпүтүттэн биһиги аргы диэки, табаах диэки хайыһа иликпит. Оҕотто. Аха. Биһиги урут мин кылгас дистанция сүүрэр этим. Орто үөрэх заведениеларыгар куоталаһыыга иннибин биэрбэтэҕим кылгас дистанция сүүскэ уонна түөрт сүүскэ. Вот. Онтум грамоталарым бааллар. Оннук эбит. Дьэ били. Кыаҕын сылдьар эбит, били тииккаттар өрөһүүрэн, били күрүөннэн Аны үүрэр. буоллаҕына бу аҕабыт буоллаҕына сүүрүүгэ спорт маастара. Дьэ билэн Геннадий республика бар билэн. Инньэ гынан буоллаҕына спортсмен ойоҕо хайдах да гынан поддержкалаатаҕына сатанар. Оннук. Бу киһитин хайаан да поддержкалыахтаах уонна бэйэтэ кыттыахтаах уонна хайаан даҕаны иккиэн бииргэ буолуохтаах. Вот. Ханна да сылдьыбытыҥ иһин. Оччо били биир маннык хайдыы күүһүрэн таххар холбоон. Тустуна манна сылдьар курдук биириҥ иччиллаат иһдьэ биириҥ утуйар диэн. Оһох, дьооло хатаммат. Биһиги буоллаҕына иккиэн ол оҕо эрдэхпититтэн успуордунан дьарыгырабыт. Оннук. Аха. Оҕо эрдэхпититтэн. Холобура, холбоһуохпутуттан ылата куруук биһиги хүүрүүннэ сылдьабыт. Вот. Биһиэхэ массыына хаһан да суох этэ. Биирдэ мотоциклына сылдьыыппыт, биирдэ мотороллердана сылдьыыппыт уонна туохпут даҕаны. Икки атахпытын эрэнэбит уонна киирэн бара турабыт. Вот. Билигин буоллаҕына бу аҕыс уоммутун ааһан олоробут ээ. Вот. Бу гынан бараммыт хас сарсыарда аайы иккилии километры лабыйа сытабыт. Дьэ диэ. Аха. Хэттэҕэ таххабыт, аҕыска диэри онно сылдьабыт. Паркабыт аны туран Үөһээ Бүлүү парката барыта асфальтированнай буолбута. Вот. Хуола. Дьиэҕэ тугас онто. Олох тутан олоробут. Тутан олоробут. Тутан олоробут. Сарсыарда хэттэҕэ таххабыт, аҕыска диэри күүлэйдэ, күүлэйдэ хааман, хааман баран, тайахтаах хааман, хааман бараммыт. Бу оҕонньордоон хаһан тохтууллара буолуой диэхтэригэр диэри сылдьабыт. Оттон ну? Бүгүн дьэ бу эһигини кэтэһэн хаампатыбыт. Организммыт син биир требуйдуу олорор. Дьэ хаамаҕа дьахтаатыгыт. Бириэмэтэ чуоккай этэ доҕор. Чуоккай этэ. Биһиги өттүбүтүттэн. Оһуох. Ону буоллаҕына Дьоннор диэниэхтэр. Бу дьоннор бу дьоннору туохтаабыттар дьэ оһыыга. Оһуох. Дьэ ол олороммут син биир дьарыктаахпыт. Атаннык буолуо. Дьиэҕэ дьарык баар. Ол иһин олоробут ол. Били баара сарсыарда барыахтаахпыт утуйа хаалбыт этибит. Тыһылайбакка, ол көтөрдөөҕүнэн хас да күн ыһыахтаабыттан айыкада. Икки күн ыһыахтыгын, өссө мин түүн 12 диэбитим. Түүн 12 диэбитим. Оҕумэр. Оҕумэр ол. Эмин эмин Уонна дьэ тугу кэпсээн ааһый дьиэ кэргэниҥ туһунан? Вот он дээнээх олоробут. Кыыспыт инньэ 32 сыллааҕыта, 33 сыллааҕыта Мэҥэ Хаҥаласка барбытын ыйыта. Бүттэ. Кэлбэт. Олохсуйбут сириттэн кэлбэт. Бэйэ олохсуйбут сирбититтэн барбаппыт. Онон бэйэбит бэйэбитигэр социальнай үлэһиттээхпит. Уубутун игин кыайбат һээкэйбитин барытын социальнай Убаһаттан аҕалан биэрэр. Аҕалан биэрэр. Онон абыранан олоробут. Ыалдьа хааллахпытына алло миигин балыыһаҕа угааттыы диэтэххинэ угаҥ ааһыллар. Ээ үтүөрдүҥ эмээхин таҕыс диэтэхтэ таххаҕын. Онон дойдубутугар кэлэммит биһиги олох абырана олоробут. Ити квартираҕытын хаһан ылбыккытый? Ити кыбартыыраны буоллаҕына 17 уотайдаах уһаайбалаах икки дьиэлээх дьоһун уһаайбаны барытын биир хостоох кыбартыыраҕа атастаһан олоробут. Ол биир хостоох квартираҕа хаһан ылбыккытый? Сыл буолла. Сыл буолла. Ол иһин мин били Сыл биир ый буолла. Хаһан эрэ били айаннаан иһэн таарыйан ааһарга уһаайбаҕа олорор диэкти. Ол буолда уһаайба. Ол онтукабытын барытын. Ото харыһыйаан гынан баран благоустройство Ээ, наада буолла. Аамай главнай. Главнай ол эбит. Маскыты кыстанан, оттонон диэбит курдук таһырдьа сылдьар курдук буолуо дуо? Аһары, аһары мир ылар был, ылан иһэр. Онон дьэ били манна диэн эттэххинэ арааһынай уугун-хааргын таһаарарга, муускун-хааргын киллэрэргэ кыах кыччыыр. Кыччыан иһэ бу. Кыччыыр. Өссө бу биһиги хаампаппыт эбитэ буоллар, хэрээккэлээбэппит эбитэ буоллар, биһиги уже анараа барбыт буолуохтаах этибит. Тоннук бу? Ону буоллаҕына дьэ били ыарыыны кытта утары охсуһаҕын. Охсуһаҕын. Охсуһан бараҥҥын онтон өссө дьэһэрээккэннэн уонна ол хаамыыннан дьарыгыраҥҥын онон бэттэх сылдьаҕын бу. Уонна бэйэҥ бэркинэн буотах. Кэлээтэххинэ уонна салгыҥҥа үчүгэй баҕайы салгыҥҥа сарсыардааҥҥы салгыҥҥа сырыттаххына уже күннээҕи эн энергияҥ онтон кэлэр. Этинэ тоҕоһуннаран чэ Арыйсаймын эминэ чаан бастатан туран эдэр ыччаттаргар диэххэ ити кэпсээҥҥэр даҕаһыннаран Республика уонна орто аастаах дьонноругар уопсайынан чэ чэ дьоҥҥо-сэргэҕэ туох диэн итиирдии олоххо тускуллаах олоротугар сүбэҥ сүбэ-амаҥ биэриэ этигиний итэ Итинник курдук. Оттон мин дьоҥҥо тыл да биэрдэхтэринэ, көннөрү да сырыттахпына, бу манан ыалдьар буоллаҕына, онон бэйэҕит эмтэниҥ, маннык эмтэниҥ диэн сүбэлиибин. Эн Сүбэни биэрэбин. Бэйэ да итиннэ тохтотуу диэн аастахха, эн тугунан эмиэ дьарыктана сылдьыбытыҥ дии. Суох, тугунан да дьарыктамматаҕым. Тугунан дьарыктанар курдук, отунан-маһынан Эмтээһиҥҥэ эмиэ дьарыктана курдук истээччибин дии. Ол кыра бириэмэҕэ этэ гынан баран билигин онон дьарыгырбаппын. Мин буоллаҕына бэйэбин бэйэм массажтанаммын, бэйэбин бэйэм илбинэммин бэттэх сылдьабын. Вот. Ол уоппуппун дьоҥҥо кэпсиибин уонна туһаныҥ диибин, сүбэлиибин. Ытан хаалымаҥ диэн. Ытан хаалымаҥ, эһиги хайаан даҕаны бэйэҕитин бэйэҕит илбинэҥҥит, бэйэҕитин бэйэҕит доруобуйаҕытын төбөҕүтүгэр тутан бараҥҥыт ыһыктыбаккаҕыт киһи киһи санаатынан сылдьар, онон санаан бараҥҥыт эһиги ону толоруохтааххыт диэммин сүбэлиибин амалыыбын. Куруук этэ кэпсиир. Этэр этиим ол, хаһан баҕарар, ханна баҕарар мин дьоннор өлүөр олороллоругар баҕарабын, дьоннор доруобай сылдьалларыгар баҕарабын уонна куруук хамсанан-сэнэ сылдьыахха наада. Ыарыйдым диэтиҥ да сытыа суохха наада. Бу атаҕым хамсаабат буолла диэн бараҥҥын ололлом олордоххуна дьэ сотору илдьэ барыаҕын эмиэ сөп. Ону утарылаһыахха наада. Санаа оноо хайаан даҕаны доруобай буолар туһугар сылдьыллыахтаах. Охсуһа сылдьыахтаах. Охсуһа сылдьыахтааххын. Хас күн аайы, хас чаас аайы хаһан куруук бириэмэ бириэмэҕин булаҥҥын хайаан да эрчиллиэхтээххин. Онон биһиги бу аҕа буоммутун аастыбыт. Дьиҥэр буоллаҕына миигин түөртүн хааскар өлүүһүккэ быылаах диэбиттэр. Оок, өлүөм суоҕа диэбитим уонна пока баарбын. Оннук. Вот.